Szczęść Boże, Piotr Brzezina, witam i zapraszam na informacje dnia. Polska w ogniu izraelskiej krytyki po słowach premiera Mateusza Morawieckiego. Szef polskiego rządu podczas konferencji w Monachium bronił prawdy historycznej, przeciwstawiając się próbom obarczania Polski winą za współudział w Holokauście. Stronę izraelską oburzyła ta wypowiedź premiera Mateusza Morawieckiego. Jest to niezmiernie istotne, żeby zrozumieć, że oczywiście nie będzie postrzegane jako działalność przestępcza, jeśli ktoś powie, że byli polscy zbrodniarze, tak samo jak byli żydowscy zbrodniarze, rosyjscy, ukraińscy, nie tylko niemieccy. To odpowiedź na prowokacyjne pytanie dziennikarza New York Timesa. Ronen Bergman, pytając o nowelę ustawy o IPN-ie, przedstawił historię swojej matki z czasów Holokaustu. Kiedy wojna się zaczęła, większość rodziny zginęła, ponieważ ich sąsiedzi wydali ich gestapowcom. Po wojnie moja matka przyrzekła, że nie będzie wypowiadała ani jednego słowa po polsku. W czasie II wojny światowej rzeczywiście niektórzy Polacy zhańbili się współpracą z niemieckim okupantem. Mamy świadomość, że zdarzały się przypadki, w których pomocnikami Niemców byli przedstawiciele innych narodów. Wśród nich byli także Żydzi, którzy kolaborowali z Niemcami. To, co powiedział w Monachium pan premier, jest zgodne z historyczną prawdą. Niestety istniała kolaboracja żydowska w czasie II wojny światowej. Jej symbolami są chociażby takie nazwiska jak Abraham Ganzweig czy Chaim Rumkowski. I te sprawy są znane w kręgu fachowców. Trzeba tutaj powiedzieć, że w kręgach żydowskich Hannah Arendt opisała to zjawisko kolaboracji starszyzny żydowskiej, Judenratów, z Niemcami w dziele właśnie zagłady. Izrael oskarża Polskę o próby negowania Holokaustu. Premier tego kraju Benjamin Netanyahu mówi o problemie niezrozumienia historii i braku wrażliwości na tragedię narodu izraelskiego. Polski rząd musi, to jest nasz obowiązek, bronić dobrego imienia Polski i Polaków. Słowa pana premiera służyły wyłącznie temu. W swojej wypowiedzi premier Morawiecki wyraźnie oddzielił pojedyncze akty kolaboracji od zbrodni Holokaustu, za którą odpowiedzialność ponoszą Niemcy. Polska była jedynym krajem, gdzie była kara śmierci za pomoc Żydom. Straciliśmy 6 milionów obywateli podczas II wojny światowej, najwięcej ze wszystkich krajów w porównaniu do liczby obywateli przed wojną. Wczoraj premierzy Izraela i Polski odbyli kilkuminutową rozmowę telefoniczną. Uzgodnili, że nasze kraje będą kontynuowały dialog w tej sprawie. Wkrótce ma dojść do spotkania specjalnego polsko-izraelskiego zespołu. Będziemy bardzo cierpliwie tłumaczyć sens tej ustawy, będziemy bardzo cierpliwie tłumaczyć racje, dla których ta ustawa została przyjęta, ale będziemy bardzo zdeterminowani, żeby walczyć z kłamstwem, a częścią kłamstwa oświęcimskiego jest przypisywanie odpowiedzialności za Holokaust. Emocje w tej sprawie są bardzo duże. Polska ambasada w Tel Awiwie została zdewastowana. Na wejściu do budynku ktoś namalował swastyki i wypisał wulgarne antypolskie hasła. Wyjaśnień od Izraela w tej sprawie domaga się polski MSZ. Problemy polskiej mniejszości, sprawy europejskie i współpraca w ramach Międzymorza to tematy, na jakie w Wilnie rozmawiali prezydenci Polski i Litwy. Andrzej Duda zakończył 3-dniową wizytę w tym kraju. To ważna deklaracja w związku z toczącą się w Europie dyskusją o praworządności w Polsce. Litwa i stanowisko Litwy będzie bardzo wyraźne. Nie będziemy popierali żadnych przymusowych metod siłowych przeciwko żadnemu krajowi, w tym również przeciwko Polsce. Dialog Warszawy z Brukselą był jednym z tematów, jaki pojawił się w trakcie rozmów prezydentów Polski i Litwy. Oba kraje łączy szereg interesów, w tym sprzeciw wobec forsowanego przez Niemcy i Rosję gazociągu Nord Stream 2. Ja mogę tylko wyrazić zdziwienie, że Unia Europejska, myślę przede wszystkim w tej części zachodniej, chce się uzależnić od Gazpromu. Polska nie chce powtarzać błędów z przeszłości, stąd dywersyfikacja dostaw gazu. My chcemy, żeby Rosja musiała konkurować w tym zakresie także ceną, jakością i wszystkim tym, co jest normalnie na rynku, z innymi dostawcami.
I o to nam chodzi. Dywersyfikacja dostaw gazu i terminal LNG w Świnoujściu wzmacnia nie tylko polskie, ale i litewskie bezpieczeństwo energetyczne. Już teraz oba kraje łączy most energetyczny. Inne inwestycje wciąż są prowadzone, zwłaszcza w infrastrukturze. Tutaj celem są połączenia komunikacyjne między północą a południem, stąd budowa trasy Via Baltica czy Via Carpatia. I to się wszystko wpisuje także w te wielkie inwestycje, które chciałbym, żebyśmy prowadzili w ramach naszych wzajemnych sąsiedzkich relacji, ale także w ramach tej wielkiej inicjatywy Trójmorza, rozwoju sieci infrastrukturalnej. Na Litwie Andrzej Duda upomniał się także o sytuację polskiej mniejszości. Rozmawialiśmy o tym, że oczywiście Litwa ma jako państwo prawo oczekiwać, że na maturze będzie zdawany język litewski. To jest dla mnie całkowicie naturalne i ja nie widzę w tym żadnego problemu, ale chciałbym także, żeby ten poziom kształcenia w języku polskim w szkołach, do których chodzą dzieci pochodzenia polskiego, mógł być dobrze realizowany. Problem dotyczy m.in. programu nauczania. Na Litwie obowiązuje ujednolicony system nauczania języka państwowego. Polskie dzieci uczą się języka litewskiego z podręczników całkowicie niedostosowanych do początkujących uczniów. W ciągu jednego dnia muszą nadrobić 6-letnie braki. Jestem gotowa proponować, jeśli trzeba też, wznowienie Komisji Oświatowej, która do 2011 roku działała między Polską a Litwą po to, aby szybciej i lepiej rozstrzygane były problemy z uwzględnieniem głosu mniejszości narodowych. To kolejna ważna deklaracja litewskiej prezydent. Dialog ma być prowadzony nie tylko na szczeblu Komisji Oświatowej, ale także w ramach relacji między prezydentami obu państw. W parafii świętej Jadwigi Królowej w Nowym Targu odbyło się pierwsze w Wielkim Poście regionalne spotkanie podwórkowych kół różańcowych dzieci. I tym razem bardzo mocno wybrzmiało motto ruchu: nie ma dnia bez modlitwy, nie ma tygodnia bez Eucharystii, nie ma miesiąca bez spowiedzi. Spotkanie wspólnoty podwórkowych kół różańcowych dzieci rozpoczęło się mszą świętą. Zgromadzonych powitał ksiądz Henryk Paśko, proboszcz parafii świętej Jadwigi Królowej w Nowym Targu. Bracia i siostry, z wielką radością witam w naszej wspólnocie parafialnej panią Magdalenę Buczek, założycielkę podwórkowych kół różańcowych dzieci, ojca Piotra Detlaw z Radia Maryja, księdza prałata Władysława Zązla, dzisiejszego głównego celebransa i kaznodzieję. Witam Was, kochane dzieci, te, które rozumieją więcej niż ich rówieśnicy, czym jest modlitwa różańcowa. Słowo Boże do najmłodszych skierował ksiądz prałat Władysław Zązel. Nie zabraniajcie dzieciom przychodzić do mnie. Kto przyjmuje jedno z tych najmniejszych, mnie przyjmuje. I kto by zgorszył jedno z tych najmniejszych, lepiej by mu było uwiązać kamień młyński i zatopić na głębokościach morskich. Pan Jezus kochał dzieci. Pan Jezusa przyjmuje się nie tylko w komunii, ale i w każdym dziecku przychodzącym na świat, które ma prawo być oczekiwane, chciane i kochane. Spotkanie podwórkowych kół różańcowych dzieci odbyło się w bardzo ważnym momencie, w czasie Wielkiego Postu, zwróciła uwagę założycielka PKRD Magdalena Buczek. Chcemy prosić Matkę Najświętszą, Matkę Bożą Bolesną, abyśmy mogli razem z nią towarzyszyć Jezusowi, który z miłości do każdego z nas wziął na siebie nasze grzechy, nasze słabości, przyjął tak straszne cierpienie i krzyż, mękę, śmierć na krzyżu, aby nas zbawić. Dlatego pragniemy iść za Jezusem drogą krzyżową.
Chcemy rozważać Jego mękę. Najwspanialszym prezentem, jaki rodzice mogą dać swojemu dziecku, jest zaszczepienie w nim wiary i miłości do Boga już od najmłodszych lat. Zawieszając życie Matce Bożej i ucząc się modlitwy różańcowej, otrzymujemy najskuteczniejszą ochronę przed złem, a modlitwa dzieci może dokonać cudów. Różaniec umacnia wiarę oraz pomagamy, gdy się modlimy Matce Bożej. Można uwolnić jedną duszyczkę z czysta. Ponieważ można pomóc Matce Bożej uratować świat. Do podwórkowych kółek różańcowych dzieci może należeć każdy, kto odznacza się miłością do Matki Najświętszej oraz pragnieniem wytrwania w codziennej modlitwie różańcowej i zapałem w zachęcaniu innych do wspólnej modlitwy. Rośnie liczba muzułmanów we Włoszech. Według najnowszych danych w tym kraju mieszka już ponad 2,5 miliona wyznawców islamu. Według raportu Instytutu Eurispes Italia 2018 we Włoszech mieszka 2 600 000 muzułmanów. W samym Rzymie od 1994 roku powstało 28 meczetów. Ilość muzułmanów w społeczeństwie włoskim osiągnie około 10%. To jest po prostu szybki i bezbolesny podbój Europy. I dobrze by było, mówi socjolog dr Mirosław Boruta. Każdego roku przybywa do Włoch 8 000 muzułmanów. Imigranci stanowią największą grupę wyznawców islamu we Włoszech. Jest ich w sumie 1 700 000. Polityka wewnętrzna państwa włoskiego to jest jego domena, ale musimy pamiętać o konsekwencjach, jakie ta polityka ma dla Włoch, dla Europy i oczywiście dla religii, dla katolicyzmu, który wraz z Włochami podzielamy, chociaż oczywiście oni są w tym niezwykle bierni. Nasz katolicyzm jest katolicyzmem aktywnym. Islam jest natomiast religią wojującą. W tym, powiedzmy sobie, czynnym i biernym wymiarze chcę powiedzieć, że wymiar czynny, ten, który jest zwrócony nie zawsze ku przemocy, ale zawsze ku prowadzeniu akcji proislamizacyjnej, w społeczeństwie biernym będzie wydawał szybko dobre dla islamu owoce. Najwięcej imigrantów muzułmańskich, aż 364 000, mieszka w Rzymie. 37% z nich przybyło z Bangladeszu, a 15% z Egiptu. To były informacje dnia, kolejne wydanie o 10:00 z Panem Bogiem. Joanna Widelska, witam i zapraszam na prognozę pogody. W środkowej i wschodniej części kontynentu układy wysokiego ciśnienia. Nad pozostałym obszarem niże z frontami atmosferycznymi. Warunki pogody nad Polską będą kształtować wyże. Do kraju napłynie chłodna i wilgotna masa powietrza. W środkowo-wschodniej i wschodniej Europie pogodnie. W pozostałych regionach dużo chmur z opadami śniegu na wschodzie i w Alpach. Deszcz nad Wyspami Brytyjskimi i południowymi Bałkanami. Najchłodniej w Moskwie i około -2 stopni Celsjusza. Najcieplej w Madrycie do 15 stopni. Jeśli chodzi o nasz kraj, dziś przeważa pochmurne niebo. Niemal w całej Polsce zachmurzenie duże i całkowite, ale bez opadów. Przejaśnienia na Lubelszczyźnie, Podkarpaciu i w Małopolsce. Najchłodniej na wschodzie od 0 do 1 stopnia Celsjusza. Im bardziej na zachód, tym cieplej. W okolicach Szczecina, Zielonej Góry i Wrocławia około 4 do 5 stopni. Powieje słaby, zmienny wiatr. Ciśnienie delikatnie spadnie i wyniesie 1024 hektopaskale. I przed nami przegląd regionów. Spójrzmy.